ইনভেষ্টিগেশ্যন নহ'ব, মাৰপিট কৰিব। লিমিটেশ্যন থাকিব, লিমিট থাকিব। কাৰণে আপোনাৰ সিহঁতি মিটিঙত কিবা যি কথা পিছত কথা ওলালে আপোনাৰ সিহঁতি দিগদাৰ হৈ যাব বুলি কৈছিলোঁ। আমি ইয়াত কেতিয়াও চেলেণ্ডাৰ নকৰোঁ। আমাৰ ইয়াত আছাম হয়, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত কেতিয়া এইটো ডিচিশ্যন ল'বলৈ ইয়াত এইটো নহ'ব, এইটো হ'ব নালাগে, এইটো হ'ব নালাগে। Patumi Nagaland border Chotolengri along Karbi ariso atum aphan areng ahu kapasodun dak ajok pini Karbi tangte Karbi pura chingrumsi adim aklong an paledam. Pinpurmi Nagaland border lapen Meghalaya border along Karbi atum areng ahu keso lake lam kimi kalilo. Lata longle alam kipen. Lasonsi patumi Nagaland border ari Chotolengri along Karbi Rongmarjong pu adim along JCB pen sapha bom ahut Naga atum chingki chethan jom sinang pura nehem an vangtha pu Naga amonit kehang pen kedam ajok kele pen bangphli ariso aphan untik nangtheng nangchokdunsi hele kaman pen kether lapen junodak alam Karbi ahamphang aphan nangkipudun pusi kephovek atum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen nangketheng nangkechokdun atum aphan setame Dillai Police Station along lamhoi alo pidam-etlo pusi nangthan pachinidun. আছে। যোৱাকালি আমি ইয়াত আগত 2023 পৰাহে আমি এইটো গাঁৱতো এইটো মাটিটো চাফা কৰিছিলোঁ। 2023 পৰা 24তো আমি গেপ থাকি গ'ল। আৰু এই বছৰ আমি অলপ চাফা কৰিম বুলি আমি কমিটিৰ পৰা আলোচনা কৰিছোঁ। এইটো চাফা কৰাৰ মতে আমি JCBত যোৱাকালি এটা আনিছোঁ। এইটো JCBৰ কাৰণেও এইটো নাগাবিলাক আহি কিনে দম চম দি কিনে JCBত জ্বলাই দিম, ড্ৰাইভাৰৰ কাৰণে মাৰি দিম আৰু আমাৰ যোনটো কমিটি আছে, কমিটিৰ কাৰণে বন্দুক চন্দুক পৰা ধমকি দি পেলাই আমাৰ কিবা হেৰি JCBও খেদাই দিছে। সেইটোৱে আৰু। এইটো পিছতে নাগাবিলাক আহি কিনে আমাৰ ঘৰতে আলোচনা কৰিম কৈ কিনে আমিও যিমান কমিটিবিলাক আছে, কমিটিবিলাক তাত আগ্ৰহ বুলি আছে, তাৰ ঘৰত গৈ পেলাই নাগাবিলাক মানে ডাইৰেক্ট আমি আহি পেলাই মানে তাহাঁতক মানে ব্যৱহাৰ আমাৰ কাৰ্বিত মানে এইটো ৱৰ্ডছ, যোনটো ৱৰ্ডছ ইউজ কৰিছে, আমি ক'বলৈ একদম ঘিণ লাগে, কিন্তু এইটো কথাটো ক'ব লাগিব যে মাদাৰচোদ কাৰ্বিবিলাক আহিছে, এনেকৈ কৈছে। এইটো কাৰণে আমাৰ কাৰ্বিবিলাক এইটো কথাটো আমি কেনেকৈ দৃঢ় কৰিব পাৰিব ন? এইটো কাৰণে আমিও অলপতো কিবা চেণ্টিমেণ্ট হৈছে, এইটো মতে, "ঐ, কোনে কৈছে?" এনেকৈ কৈছে আমিও। এইটো কাৰণে নাগাবিলাকতো পূৰা আমাকে এটেক কৰি কিনে মাৰিছে। এতিয়া মই ডিঙি একদম পূৰা বিষ আছে। আৰু মই কেইজনক এতিয়া মাৰিছে, কেইজনক মাৰিছে? এইটো কেইটামান মাৰিছে আমি ক'ব নাপাৰিব, কিন্তু একজন দুজন নহয়, 10জন, 15জন মানহে ডাইৰেক্ট এটেক কৰিছে, তেনেকা আছে। তেওঁলোকে কেইজন আহিছিল? আছে 70, 80 ছামথিং হ'ব। সেইটো কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যোনটো মেইন কালপ্ৰিট আছে, আক্ৰু বুলি এজন আছে, তাৰ কাৰণে অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে। মানে কথাটো হ'ল মানে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি নগাই দখল কৰিছে, এইটো নেকি? ন, এইটো বুলিয়ে নহয় দেই, আৰু আমি জাতি কথা ক'বলৈ নাযাওঁ। কিন্তু এইটো এজন মানে কেনেকে ইয়াত থাকি পেলাই, আমাৰ কাৰ্বি আংলং থাকি পেলাই, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কেলে মাৰিছে? আৰু এইটো কেনেকা এইটো সাহস পাইছে? এইটো কাৰণে আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ কাৰণেও অনুৰোধ কৰিছোঁ। এতিয়া আমি থানাত ষ্টেটমেণ্টো দিয়া হৈছে। এইটো যোনটো মেইন কালপ্ৰিট আছে, মাষ্টাৰ মাইণ্ড আছে, আক্ৰু, তাৰ কাৰণে এৰেষ্ট কৰিব লাগে। এইটোৱে আৰু। আৰু বিচাৰিছোঁ আপোনাৰ চেনেলৰ যোগেদি, এইটো উক্ৰু বোলে মানুহটো ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙৰ চিটিজেন হয় নে নহয়, এইটো ডাঙৰ প্ৰশ্ন হয়। আৰু সেইটো ঘৰ চৰ বিল্ডিং ঘৰ হয়, কেনেকা থাকিব পাৰিছে ইয়াতে, কেনেকা ধৰণে এইটো বিল্ডিংটো বনাব পাৰিছে, সেইটো এটা ডাঙৰ প্ৰশ্ন। এইটো কোনে মাটি দিছে, কোনে থাকিব দিছে? এইটো লিজ হিচাপে থাকিব দিছে নে কি হিচাপত দিছে, এইটোও ডাঙৰ প্ৰশ্ন। এইটোতো মই কাৰ্বি আংলং আমাৰ CM Tuliram Ronghang ছাৰক এইটোৱে মই অনুৰোধ কৰোঁ বা ক'ব বিচাৰিছোঁ, জনাব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে এইটো ঘৰৰ বিষয়ে এইটো ইনভেষ্টিগেশ্যন বঢ়াব লাগিব। এইটো আছে। Bai sinang pusi ahem sinang thang, ahem ladak amat lo tebok lo non nelitum kadokave kedo pen the next lo. Amatsi hadak kachingvai ahut ke bang koinen ave, alangtum amonit kedo. Amatsi sudden, mane menmen si monit latum bang phokep chokep monit bang amatsi nelitum abang ke lam chingvai longle, chingki chethan longle pin pensi nelitum aphan reng ahu nangkepaso bangsi paprang longlo. Labang nelitum ning dukpiklo, lasi non nelitum pu abang ke prapjin pen law and order atum labang ke nep pon nangpo pusi la proof abang pu aphan. Alangsi mastermind lo, alangsi Dimapur pen, di, Dimapur pen koson pupo arlo kedo atum, NSCN. NSCN pusi pu, alangtum asong amen ke hili chevansi bang photrok hili ta nangpaklanglo. Nang abobi nangtum aphan, nangpo longle ma pusi nelitum aphan nangpulo so. Lapen la rong rat aso tahai po, gunda lo latum, hordun pame dun pame si latum, bang pocket rongkep nelitum aphan nangkangjar, nangketur nangkesak pensi nelitum, nangkekat nanglo gari chethap pen. Lalo yo. Lasi labang ke, halatum karju ta mateng atum ke inut an ta reng pakudat pusi nangthan. Bangphli nelitum abang ke, nelitum bang nerkep do atum tame bangphli ke nelitum reng so pamelo, non ta la, alangli, lapen non inut kedo lang, da thana ong sidang statement tangte long masi, nanglele lo. Nelitum bangphli ke nelitum reng sopik pilo ke medical report nelitum aphan police masi Manja medical along nangponlo, adaksi nelitum hala abang ke nang-enlo, lake nelitum reng so pamelo apotsi, lake justice ni lapen hala juntu program mastermind abang Nagaland pen Dimapur asor kehangpak pen reng nangpasovek, laso abangphu aphan ke, main culprit aphan ke lake nep ingnang pon nangpo lalo nelitum a-demand ke lalo ya. Japralangso pen Augustine Rongphar report, NE Karbi Live.